Kemenangan Bandung BJB tanda mata pada partai puncak Proliga 2023 kemarin, tidak lepas dari peran sang kapten, Wilda Siti Nurfathilla Sugandi, yang kembali mampu mempertahankan gelarnya sebagai kampiun. Tak hanya itu, kemenangan yang dicapai Wilda Nurfathilla pada Proliga 2023 saat ini, menambah panjang deretan gelar sang kapten Bandung BJB tanda mata tersebut. Wilda Siti Nurfathilla Sugandi memiliki sejarah perjalanan karir yang manis, setelah membawa Bandung BJB tanda mata, kembali mempertahankan gelar juaranya, Wilda pun mampu membuktikan kualitasnya sebagai big game player untuk laga final Proliga 2023 kemarin, dan menambah koleksi 4 trofi Proliganya. Lahir di Bandung, pada tanggal 7 Februari tahun 1995, dengan nama lengkap Wilda Siti Nurfathilla Sugandi. Wilda memulai karir prestasinya di klub bola voli Alko Bandung pada tahun 2010 silam. Kemudian, prestasi Wilda Nurfathilla semakin pesat dengan memperkuat Jakarta Electric PLN dan membawanya menjadi juara Proliga 2015 dan 2016. Selain itu, Wilda juga pernah mempersembahkan medali perunggu untuk Indonesia pada SEA Games 2019 dan 2021. Saat ini, Wilda Siti Nurfathilla kembali menunjukkan kehebatannya dengan membawa Bandung BJB tanda mata, mempertahankan gelar juara kedua Proliga 2023. Mudah-mudahan, sang kapten kembali mendapatkan kesempatan membela timnas Indonesia dalam ajang SEA Games 2023 Kamboja mendatang. Kita nantikan dan salam olahraga.